Itum aphan nangchopha lapu henlo. Pini itum Sangkur arat sitame theklong pronglo je akimi APHLC keseng alam. APHLC kopi apotsi keseng nangkok, kosonsi kedokok pulote labangke BJP atum a-workers atum, BJP along pen tangka vansi alanglitum APHLC akimi amahang petheklo. Lalo. Athema kedotangdet APHLC ke kang Sangkur arat sitame chinilo. Non pen ningkan throk aphrangsi APHLC keseng-etlo. Non bang original APHLC pusi James Hanse kejapon APHLC aphansi ahok pusi penang an IT cell BJP, IT cell atum abangke hangchar budunlo, aning arong chipidunlo. Tangte charjudam sinang, kopi apotsi kedotangkok APHLC le puthot APHLC keseng nangkoklo lahenlo. Kacharjudam nang kethenei alam abangke. Kedotangkok APHLC kopi apotsi keseng nangkok lahenlo kacharjudam nang kethenei alam abangke. ASDC do people ASDC sengsedet ke. CPIML do people CPIML pu sengsedet ke. Indigenous People Party pu do, IPP pu people sengsedet ke. HSDC pu do people HSDC pu sengsedet ke. Pini abangke APHLC atum kele nangji a-platform APHLC atum le-etlo. Lapen non Sangkur arat sitame non abangke APHLC aphan abangke aning aklong arlo si nonke kedeng binonglo, pini thekdaklo. Lapen ne Karbi Anglong arat do-an aphan sitame isi kachoro kepajir kangtung abangke lahenlo, je nanglitum kedundedet pen, nanglitum kedothip pen, J.I. Kathar sir kejapon APHLC aphan nanglitum ning kachethe choro parpiklo. Ilitum Karbi atum chethan than, ke-i abangke therak re, kelangdun atumsi katherak re. Nelitum abangke katherak thulo latum, kopusi katherak thekthedet ma lahai atum pu jali. Kopusonsi lahai a-leader atum, lapu-an uneducated kapurhi atum, kopusonsi chinilor pen rat aphan amek along theklo so duk ketai aphan kabor-i keklem hai ma pu neke. Hemprek jongsi lapu-an kar-i retlo pulote, alangtum ruling government ke APHLC kali. Alangtum ke lake BJP. Kopi apotsi ante BJP pen pressurize kuri haihedetlo pini arni an Hemprek ke. Long stand demand labangke Article 244A Karbi Anglong arat akar-i lahenlo. Kopi apotlo nanglitum ningje haihedet? Kopi apotsi APHLC mahang nangpathek thu nangpo nanglitum kedokok APHLC le, lahenlo kacharju meme ke abangke. Lapu-an Hemprek kehang a-platform jongsi kesiki kedang-i pulote BJP ke ante kopilo ante? BJP ruling govt lo ti, a-representative ta dolaplo, MLA ta dolo, MP ta dolo, EM, CM ta dolo, Dispur alanglitum amalo, Delhi ta alanglitum amalo, kopi apotlo kachehang haihedet ke ante? Athema national along juntu keklem bom atum abangke, alanglitum abangke Hemprek aning dokde pu abangke pini APHLC akimi amahang apathek pensi klangdaklo. Lapen rat atum aphan lapu-an kachomosoi le je APHLC pini meeting do pusi kehangpon pu. Komane Kopili pen inut Timung sangho do amen Longki Timung pu nangnak de neli. Ahokpet pu de la Longki Timung puji bon. Alangli tame pulo APHLC meeting dokok masi nangdunjuilo puji. Lasi lapusonsi rat atum aphan kapamanghu asai si keklem. Lasi James Hanse kejapon APHLC ke kele-oji kali, lake pok lana akam si keklem, lapen lake amethang individual ale aphan, jongjung ale aphan, lapen ke Karbi Anglong arat aphan alangli thang a-vision ave lake. Lake apenap apenap diklo labangso APHLC nang avedetlo pute lake alangli ke BJP Tuliram Ronghang adut pinakpot. Pilo pupote alangli ke chamcha pinakpot, chamchagiri keklem pinakpot, alangli ke mo non aphi alangli puthot BJP along chedamjui lahenlo nelitum kematha dam ke. Kepatha dam ke le ahoklo, athema kedotangkok APHLC keseng pi akamlo. Pi bon alangtum chini-etlo ti. APHLC atum ke MLA abang ke khata khulipo pu chini-etlo atum. APHLC atum ke non kevangjilang a-MLA abang ke latum khata ingpupo. Karbi Anglong latum MLA nanghaipo lapen ke khata nangpupo pu latum chini-etlo. Thik lason athaksi nelitum nangchoro thulo ti, nangphere thekpo, nangphere thai po chelo chorolo nelitum ke. Je Sangkur arat atum ta ning arong chipi nangpo je latum APHLC, nukuli APHLC nangseng ke ilitum ekgut kedo pulo. Ilitum a-unity nangtheklong pulo. Lapen tribal atum isivet kedo apot alangtum nangkepherelo non abangke. J I Kathar aphan pupu, MP ta man melang, MLA ta man melang, alangli kopilo kevan thek puke. Ahok tema thangta man melang. Apini ajat ta alangli van melang. Ahok lo. Te puvoiphit sitame, J I Kathar ke hedi, politically success elo. Alangli inut a-leader seng lake, isi NGO lake, pok lana running bill akam chot lake. APHLC kejutlo te, ada poisa kejutlo te, APHLC kejutlo. Lake alangli ke further aphan alangli ke matha dam ave, future a-vision ave, alangli ke visionary leader kali. Neli atumi dikhet ta neli pulo, je alangli ke physical appearance mat pen masi chinidak, I don't know about his past, tame present abang ke alangli real face abang klangdaklo, je alangli nahok ta Karbi Anglong aphan, Karbi akhei abang kejapon pen, tribal abang kejapon pen, tribal akesung kepajokji abang kali. Hemprek ke la just issue chot, non along ke lake, juidetlo, monit atum hedi, neli puji abang ke lasi, nangli nangkarju alam ta lake abang ke lalo, ahok lo lake neli claim pen clarification pi lahenlo. Si Karbi Anglong arat aphan pachini te lahenlo lake BJP atum akam binong labangso akimi APHLC, NGO APHLC aphan keseng ke lahenlo. Jongjong ikroi dam ke.